Hello guys, assalamu alaikum. Gazor. Gazor hoóde ibá uggwá kúbi sádaron fol ba torhari mone hoileyo asóle noó. Gazor hoóde ibá Allar kudurotir dhoilla bodhoilla vitamin ar minerals ókkol asé. Aijjar video mazé añára saiyum de gazor háile añárar córilor mazé ki ki faida ókkol faiyum, ar gazor hónor karone hon hon biyaram ókkolottún añárar basai rakíbo, e bicói aijjar video mazé details báfe alosona gorá óibo. Hétolla bóli video ore cúruttu óite céc foijjonto saibólla bekkúnore request gorá zar. Yíanor facáfaci channel ot mazé notún óiyo de óile channel ore subscribe goríyore video ore share goríbolla bekkúnore onuród gorá zar. Tóile hotá no baraiyore main video cúru gorí. Tóile añára cúrur mazé saiyum de gazoror mazé ki ki faida ókkol asé. Gazoror mazé vitamin A tákar karone gazor hoóde ibá manúcor sukólla becá beci bála haz goré. Keéngorí haz goré yían zani aiyí. Gazoror mazé asé de beta carotene hoóde ibá liveror mazé zaiyore vitamin A toiyari goré. Vitamin A toiyari gorónor fore añárar sukór retinar mazé zaiyore sukór power ore dóri rakíbolla ar sukór power ore baraibólla, night blind ba night vision rugottún, añzzu añdá biyaramottún basai rakíbolla bála báfe haz goré. Kensaror moto boro boro biyaram ókkolottúno basai rakíbolla gazor hoóde ibáye kúb bála haz gorí za. Karon gazoror mazé asé de falcarinol ar falcarindiol, e ufadan ibáye anti cancer refills goríyore añárar córilor kúc ókkol nosto ói zagói de, iínore taza gorí tulíbolla, bála gorí tulíbolla, cell ókkolore bála goríbolla haz goré. Hétolla bóli kensaror zukittún añárare protect goré, basai raké. Gazor hoóde ibá cúdu gar aramiyotolla bála yían noó, gazor hoóde ibá anti aging hísafe haz goré. Gazorot táka beta carotene hoóde ibá añárar gar mazé antioxidant or haz goríyore dhoilla bodhoilla biyaram ókkolottún basai rakíbolla, biyaramottú basai raké de cóktire barai tule ar body immunity system ore develop goré. Yíanor facáfaci añárar gar mazé cell ókkol nosto ói giyé de iínore, cell ore abar notún gorí zormo dibolla ba cell nosto ói zargói de iínore bála goríbolla sáhajjo goré. Gazoror sóbsete ekkán bála gun óilde ze manúiccín gar bútottu óite cúndor ói uiththó sar, ortát gar samore ba kalar ore cúndor gorí tultó sar, ítaralla gazor hoóde ibá uggwá best hána. Karon gazoror mazé táka vitamin A, vitamin E, antioxidant manúcor gar mazé zoto dhoilla dhak ba spot, maccáta, iínore dur goríbolla bútottu óite haz gorí tule. Ar zaráttu sul fori zargói, tarár sul fora bondó goríbolla yó gazore búmika raké. Gazor hoóde ibá antiseptic or haz goré. Antiseptic or haz goríyore skin infection óde entú basai raké ba ekkán sádaron gá óiye de yíanottún boro no goré, gá yían kúb druto fúai tulíbolla haz goré. Gazoror mazé dhoilla bodhoilla ufadan tákar karone gazor hoóde ibá cardiovascular disease olla bála báfe haz goré, ortát heart or biyaramolla bála haz goré. Gazoror mazé táka vitamin A liveror mazé zaiyore toxic type or ufadan asé de iínore bair goríyore liveror mazé zomi táka otirikto fat ókkol bair gorí dibolla sáhajjo goré. Acá gorí onora buzí faijjó. Aijjar video ei foijjonto. Endilla notún notún video ókkol faibolla channel ore subscribe goríyore video ore share goríbolla bekkúnore onuród gorá zar. Assalamu alaikum.